Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its scenes while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people maybe, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs their voices never shared, and no one dared disturb the sound of silence. Fools say now you do not know, silence like a cancer grows. Hear my words and I might teach you, play my arms and I might reach you, but my words like silent raindrops fell and echoed in the wells of silence. And the people bowed and prayed to the neon god they made. And the sign flashed out its warning, and the words that it was forming. And the signs and the words of the prophets are written on the subway walls and tenement halls, and whispered in the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people maybe, people talking
is the road to hell. All just bits of paper flying away from you. Oh, look how we'll take a good look what goes down here. You must learn this lesson fast and learn it well. This ain't no upwardly mobile freeway. Oh no, this is the road. This is the road. This is the road to hell. With the wind and the feeling that I'm under. Yeah, I gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. Like a true nature's child, we were born to be wild. We can climb so high. I never wanna die.
dozadu, no. Ale počkat, to je pasový, jel jsem tady. Já to tak jsem odbočil na ten pražok, ale to ještě tady má vede. Ale to skončilo, tak to bylo top. To bylo super. Před těma 2 rokama to nebylo rozbité. Ty vole, to je škoda, hrozná škoda.
Říkám, toto jsem furt pořád jel. A když jsme jeli s babama, tak tady jsou 2 pruhy do kopce a jeden dole a já vždycky babám říkám, jo, doleva, jeli jsme jak Angličani, furt v protisměru, jeli jenom kamion. Jo, tak prostě oni, a i babi jeli, jsem se divil. Jo. To byl ale starý asfalt, ale vidíš to, jaký kuzoní z asfaltu, ale na vrchu zase rozmrdaného, že? Jo, tam je to rozjebané, ale hrozně. Ale v novém asfaltě, a chvíli kuča, že? Já si myslím, že tam chčije, víš, jako ze spodní voda, že tam, nebo já nevím, jak je to možné. My jsme teď jsme třeba 672, ale furt jsme byli 800. Přes 800 jsme byli, furt. A nevíš, kolik jsme byli v tom hotelu vysoko? Prosím? V tom hotelu, jak jsme byli vysoko? No tam, když jsem to zapl, tak jsme byli kolem těch 800 furt. A v tom nejvyšším bodě jsme byli 1400. Aha. Tady to nějaký 6 kilometrů, tady přišlo teď vidíš to? Jo. Jenom zimní pneumatiky, jo, můžeš jet doleva. Tady asi v těch horách, kde jsme teď, tady musí být pěkný věci. Ale jak mě předjížděl do toho kopce, tak já už jsem měl strom motorky. To už nechto víc pozbírat. S těma kuframa to je taky taková jízda. Prosím? S těma kuframa to taky není ideální. Jak je to? Dobrá cesta, ne? Jsme zvolili. Prosím? Že jsme zvolili dobrou trasu. Už ale já to je potřeba si zapát z malovaného hřbitova 1817. Cesty. No. Tak oni hoši asfaltují před námi. Asi jo, no. To jde vidět, jak je to mastné. In the bush.